Ulama ahli kitab niki, sai-sai saq ndeq sesuai entan beresap maraq entan saq tetatur, maka nggih fatat fadilatul jamaah. Telang pahalen berjamaah. No. Onyaq-onyaq. Iye bahasa ahli kitab niki. Sai-sai saq ndeq sesuai kance entan tetejap, entan tetajah, entan tetatur isiq syariat, entan beresap, fatat lahumu fadilatul jamaah. Hilang fadilah salat berjamaah, berjamaah. Mauq pahale sembahyang laguq pahale berjamaah ndeq mauq. Merugi ape kene gaq sembahyang berjamaah, jaoq-jaoq leq dateng laguq ternyate mauq kekeq. Pade maraq tu bale, tu gedeng jari. Nah, iye gawen berembe model entan tetatur, basen ulama ahli kitab niki, nggih, mule jaq adeq saq praktek doang entan niki, nggih. Baut mangkin tunas, sekeq doang, eleq, due telu pire saq butut mangkin. Pertame, ape basen ulama ahli kitab niki, "Wa idza iqtada dzakaru wahdahu walau sabiyyan yundabu lahu an yaqifa an yaminil imam mutaakhiran anhu qalila." Lamun berjamaah sekeq makmum. Sekeq. Sunat taon nganjeng makmum saq mame sekeq no ileq kanan imam. Ileq kanan imam. Mundur sekediq doang. Seukuran munduran ileq tomet imam. Ranggut naen mundur sekediq ileq tomet imam. Bau kaq tunas bantuan, Bapak? Pelungguh. Aduh, anak ada sebil umur makin sai saq maju. Nggih. Tua, tua, tua. Maju. Aduh, ada sebil umur. Atau kalau semau merani malik. Seduaan. Nggih. Kacung due ketua. Lungguh imam. Nah, ayo, ayo, pade doang. Moyan perang mangkin. Nah. Nah, nggih. Majuan sekediq. Sunat niki ileq kanan imam. Nggih, nah niki moq murian sekecot. Seukuran murian ranggut naen makmum ileq tomet imam. Nah kan pas niki nggih. Murian sekediq ranggut naen makmum ileq tomet imam. Ni separuh lawan moti taon kan. Mero juluq. Mero juluq. Bareh mupa anjeng bareh. Dengan kan mangkin tiang jari guru istilahan. Lungguh jari murid. Harus taat je guru kan? Nggih, bagus. Mudah-mudahan sepanjang umur kacem due selapuq denaq ni. Dateng sini, dateng sini, dateng dulu. Mbe lemah panjang umur. Mbe lemah julu. Mero panjang julu. Ah. Dateng sekeq malik. Dateng lungguh mamiq. Nah. Nganjeng ileq kiri ni imam. Tang. Pade sejajar, kiri. Nah, mbe taon baruq niki pade. Nah, demen wah maraq niki, pilih mangkin. Lamun memungkinkan makmum yang mundur, sunat makmum mundur seduaq. Nggih, mundur coba dadar atau lamun ndeq, nggih. Lamun ndeq bau mundur makmum, imam seukuran bau neniaq sujud leq murin imam bareh. Mundur bapak seduaq. Set. Nah, kali sekali. Nah, mun wah cukup niki ya wah, nggih, selangkah, nggih. Langsung terus mepet, ndeq aden bejarak. Nah, mundur juk muri sekali, momoq, iye uleq sepelungguh juk keti, saq niki juk ti. Sai leq kiri juk kanan, sai leq kanan juk aden saq pas pade, padem setoeq awak imam. Coba perhatian mangkin, tepeng-tepeng ketua. No, ha? Nah, baruq salaq penggeser jari, ndeq tepeng jari kan? Nah, pas. Meroq juluq, ndeq bah selesai ni. Nyelentuh. Pepakan barang murid ni. Dateng malik sekeq mame, maju. Pesan. Aruan maju, maju biar ni. Doa mudah-mudahan merariq dait denden pelai seninen malik. Kanan. Nah, kanan. Nggih. Basen ulama, baun muat maraq niki, baunen geser. Nggih. Aden saq bagi telu mangkin. Nah, maraq niki baun, baun maraq niki. Laguq araq ulama base lebih afdol geser. Hak due baruq niki geser jok tuanan sekediq, aden pelungguh bapaq posisi pas tengaq-tengaq imam, niki geser sekecil. Nah, ni dan dengan bersaf hebat. Ni, lamun kadang-kadang uah dateng sekeq ndaraq aran geser-geser. Ngomong, nggih. Ni model. Berase toeq. Berase toeq. Nah, niki kan hak tengaq pas leq bungkak imam. Terus saq due leq kanan kirin i. Terus menu terus. Dateng mangkin, nggih, baun maraq baruq baun masih. Maraq bau baun. Lamun maraq baruq modern Bapak Ibu, ande nah dateng saq kedue, ande mameruq, nggih. Meruq sakti baruq niki. Dateng sekeq malik, kiri bait kene. Kiri lain bait. Aran jaq ie kerase toeq baruq kan, ie momot. Laguq lamun wah geser maraq niki, dateng sekeq malik kanan lain. Jelas? Dendeq juk kiri mangkin, wah seimbang dengan niki. Lamun wah seimbang, jaq harus rombo nileq bagian kanan imam. Nggih, kanan. Nggih, sampun tiang oneq kan, lamun memungkinkan makmum mundur, mundur. Lamun ndak memungkinkan makmum mundur, imam mbe kenan memungkinkan, pilih julun tembok, taun sembahyang, lon dengah. Berembe tanah maju imam. Atau makmum milik murin tem, ndaraq yaq lumbar malik, imam paham maju, tergantung kondisi. Lamun ndeq araq paham seduan, lelini mundur, pah. Oh, batal sembahyang. Nini paham, kanak-kanak ni mu, pah, getoh ulu. Nggih, ulang sembahyang laguq. Dendeq kene telinina aja batal langsung. Demak ulun. Dateng kanan sekeq mesan. Kena taoq legot. Ite sementare jari imam ndeq naran tata jok julu, tutuq. Demak. Oh. Surut sunnah. Daripada tadi ente benga, kan? Kalau memungkin, wah mangkin entun due, ni yang mengaken ni. Pelungguh, wah tokol julu. Terus sekeq, nah, murus sekeq, murus sekeq. Ah, lah, terus sekeq malik posisi saoneq, ada sekali dah. Posisi saoneq, mesaan. Dateng hanine. Ah, pelungguh. Angkaq ie baraq mangkin baik taoq, maksud. Nggih, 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 nggih. Niki, niki luar. Makmum ni, nine. Mbe atan makmum nine mangkin? Nah, mbe taoq, Ibu? Kiri, maksud. Kiri. Salah. Mbe atan? Murin maq. Niki lumbar nggih. Nah, nah iya, taon pas. Tepeng kance makmum, tepeng kance makmum, nggih. Murin makmum. Lurus kance makmum. Dendeq kanan makmum, dendeq kirin makmum. Pas, silih murin makmum. Ande naq dateng murian. Ande naq dateng murian. Laguq separuh jatuh lain, masih separuh. Tu kiri lain. Atau silih murin i. Ndeq silih murin imam, onyaq-onyaq. Ndeq leq murin imam basen ulama niki, tapi leq murin makmum. Ie taoq posisin makmum sani. Atau dateng bareng-bareng. Nggih, bareng-bareng. Maaf, maaf, muri numbam sedua. Muri sedua. Pelungguh, pelungguh, sedua, sedua. Baru dateng cerite. Akan yang telu kan? Berangkat terus. Lampaq, baru dateng cerite. Nah, mbe atau tetep maraq baruq. No. Tetep maraq baruq posisi. Yang dateng murian jamaah bini atau yang bareng-bareng dateng, masih tetep pilih murin makmum taoq. Berembe nani ande naq nine bejuluan dateng. Nine bejuluan dateng. Mangkin julu bapak, niki lumbar pelungguh. Dateng pelungguh ibu. Mbe atau mangkin? Pas, silih murin i, tu andaq tu, tu lumbar ibu tu. Niki lumbar. Nah, dateng wayah ni. Ones beraye salah, teku dateng ni. Misal. Maju. Nggih. Terus, terus maju. Nah, barang taoq agak. Nah, nggih. Mun wah maraq niki, ya, sekali julu, tetep maraq niki, ya kan? Nggih, ini murid sekediq nggih. Nah, ini nggih. Nah, niki mundur jukti malik ti lain. Nah, berembe satan tau sujud. Jelas niki, dendeq momot topengan. Ade sai leq murin makmum. Nggih. Ah, sampun mangkin jaq. Mudah-mudahan saq panjang umur, sehat walafiat, mauq merariq. Oh, nggih. Nggih, nggih. Bagus niki. Lamun wah kebiasaan maraq niki, berarti secara kebiasaan niki jaq pasti ndeqn kancen due, ndeqn mesaq. Nggih, ndeqn mesaq. Laguq ini kan membahas kejadian bila, Pak, bila berjamaah kance due, kance telu. Laguq lamun leq masjid jaq rata-rata lueq kance, wah keruan taoq, nggih. Bila berjamaah, atau umpama terjadi maraq niki laguq ndaraq kance leq masjid, jaq maraq baruq model. Besopoq kance imam tung bitaun tu anu, bejulat maju nih. Ah, nggih. Anu berat niki, mudah-mudahan sati sehat walafiat. Mangkin ya araq waktu niki, nggih.